Isuda dagiti kang runaan na pagkamangan bayat iti emergency situations. Saan na may libak, may bilang daaban wari iti bukod da awagas, gapot sumagmamanon abiyag iti inda na isalakan. Ngem sakbay may padanon da iti tulong kadagiti umili, nasken a dumalanda kadagiti na dumaduma at training. Sumagmamano kadagitoy, bukod da nga oras ken biyag ti irisgo da. Itilaing kanlepa sa Mountain Search and Rescue Training when Mosar, kinurong digiti kaming iti pasukin Disaster Risk Reduction and Management Office ken dumapay nga emergency ken rescue responders iti kabanbantayan asakupen iti barangay Tadaw iti nadakamat nga ili tapnon mapaigatan pa iti abilidad da. Dito ket composite team bale iti SRF, BFP iti nag-facilitate kadito nga training ken iti nagpartisipar ket iti Philippine Air Force, Philippine Army, Philippine Navy Marines, Philippine Coast Guard, BFP, PNP ken nadadagiti barangay volunteers ken digiti CSOs tayo kasi ada digiti incidents or situations tayo dito pasukin nga masapol na digitoy training nga kastoy kasla ko man digitoy no maligip yo last year for the past 2 years digitoy wildfire incident tayo dito banbantay ken digitoy missing persons tayo especially ditoy kabanbantayan tayo ket masapol tayo digitoy nga skill. Nagdali na ed digiti nagipagpaset ti Mosar iti kabanbantayan iti uneg ti limang aldaw. May sakariti na sursuro daket iti panangilocate kadagiti mapukpukaw nga individual iti kabanbantayan ken no kasano a ma-rescue da dagitoy. Mapapati aday ito iti umuna a municipal level Mosar training iti probinsya ken isumet iti may kaupat iti intero a Region 1. Wen dakkel di diferensya na kasi mostly ngamin dito ket yan ti kabantayan aya ken no dati ngamin ti banbantay hanti maitugot amin nga nga digito equipment tayo for rescue operation aglalo no search and rescue and retrieval. So dito nga training ket na-initiate tapno amin nga digitay remedyo pay no awan iti kakastoy nga gamit tayo digiti equipments tayo ma-acquire da no kasano nga usarin digiti natural nga addayan ta banbantayan. Aminado ti MDRRMO saan da paya kompleto kadagiti kagamitan ang makatulong amang paalisto kadagiti rescue mission. Iti agdama, supsupusupan da pay laeng digiti pagkurkurangan, babaen iti bukod da nga abilidad, arason met nga agtultuloy latta digiti may waywayat at training. Makunak nga adupay aya ngas nakita mi idi although in-inoten tayo nga in-inoten tayo nga naynayunan digit equipments tayo ti number one nga nakita mi nga kurang iti pasukin ket deti kon tayo nga drone ay dakkel nga mi iti tulong na nga talaga ta iso na pa iti mangted iti eksakto nga location ken tekon ko nato yung drone nga ada thermal imaging na tapno makapag-operate tayo oray iti rabii. Disi nga rod talaga nga narigat kasi dito nga training get around the clock nga kuna tayo pasaray lecture da umabot that 4 AM in the morning sa danto rumar iti 5 AM makasangpet danto siguro sumipnget tumanen so nga tayo kuna tayo 1 hour lang ti inanada then rumar danto manen. Mark Magdirila, Balitang Solid North.